Like ke mensrung asolo asam mensrung ke aso ahode miang kokpik nanta jone ni mekyang di mongsi chibirui lo lapu pharai no ing par ke mekyang lot polo to me non si kan lo 12 days ke pleng la so mensrung ke miang kokpik niliki katara ni mekyang di mongsi mekyang pon pon lo athe lemme o ang mita ke lok no ka ter tha ve lemme o la pen ke kor ta hormutali la pen amek ke ta mane ha ka jodmo pen ke amek ta 4 feet phe ni kan 8 days mulom pen si amek ke char se ko ke lem dun de lo non amek ke char an si ke lem dun lo Theda pik ang meeting da pik yo la ka jodmo pen ke ang mi ave ansi ang mi dilo la non man ke pini an ke 12 days 13 days an ke pleng lo eklong lo na tuma chingki me jo chinghon me la pen la tum ke bapsi ke cho kapre ga kicho hormu pitinga nang ne la hema dunglong ke do abable pita chok la pen check ang jok ta cho check ar ho ang jok he la ta cho katap te jo ne alom so non ki bi pen meyang kli be inki me yo la bang adui mo ke pleng lo la men strong ke la men strong ke dom walking phajong proi ti ya la sono te ke sang lo to me ke dom lo phajong proi la bang ke non dui mo ke pleng bang lo punang tha ya cái ta nó còn là bật trời je men strong ta la bang ke la ta ameka ke air la jo ameka ke air men strong lo inki me wa ta ne abi hek pen pa ipon pon a men strong lo ha so ke ne video simar me dala sita no ne video simar lo la bang ke non tha mane 2 months tengda pola so men strong bang ke 2 months tengda ko meo la ba me kyang lok le la bang non si la tum ke non si 13 days la tala 13 days lo jon thom asogo do ejon ke lalo la sila aso tuma pi han paklam po api phan ke aroi rong si bank chok lo hala phan ke lemno si lo api han la aso mar man si lemon cha chala o me kya mola aso mar tum ame kyang pen ame phang la te ne api han paklam ba de non ko ame ka pajang sina tang te la lo ne he men strong aroi lo la hai kya aso mar lo la pen la kya api lo alo api ke ko lo Laso ami strong asumar la jan thame hala ta asumar sitala ke aprang aso bangla aprang aso bang jontli asta bangtum ponetlo
Nona su bang la jon thom lo hai le e jon la lo aga pithe pu lo la ke mensrung abab lo la so bab ke mensrung tu me cho pik lo arong ana cho thai pra so bab ke hema dung do o ang phar er cho cho ta ja the la pa mune ke waida ma abab lo la so bab e cho pia mensrung tu me tangte mensrung video ke pan hello la sinalim ta mensrung pangreng ji plante pangreng ta me la ke pangreng me o pangreng joy o la pen a anta kiri joy o hemma dunga babarai ta cho la pen nitum ki cho anda cho he sita bab ji ki cho jala bab ji mane hemma dung bab do matila so bab le pita cho la pen ateklo jon bang aso ta ong o mane jon thom bena a ke kom ke lo la pena bisi ba jon ke ban ta do lo la si bisi koi kelang me ke akelo comment serung si kelang me la si jong si nangji plante ni phana contact ta me ni la description long ni number speed po la si pan hello me serung video ke